إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآل بيته الكرام، خصوصا سيد أحمد زيني دهلان وعلى من هو به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وأنه متصف بكمال القدرة والإرادة والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام. Alhamdulillah, kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita sabarataan bisa berhadir, dapat melaksanakan subuh berjamaah, kemudian dilanjutkan lagi dengan pembacaan kitab-kitab ilmu agama yang bermanfaat. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini mendapat keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dapat menyenangkan hati baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita meneruskan pembacaan kitab kita, yaitu masih membahas tentang makna la ilaha illallah. Di antaranya yaitu wajib bagi kita, bini-bini dan laki-laki yang sudah baligh dan berakal, bahwa mengetahui inya bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bersifat iradat. Handak ulun baca betarus, satangah jam gin tamat ai kitab ni, ya kalo. Jadi kita begamat aja tunggal bigian, ya kalo. Jadi hari ini kita membahas tentang sifat iradat. Adapun sifat iradat Allah, artinya Allah Ta'ala itu bakahandak. Adapun kahandak Allah Ta'ala itu pasti lulus dan pasti kabul. Itu iradatnya Allah. Adapun sifat iradat kahandak makhluk yang ada di diri kita ini belum tentu lulus dan belum tentu kabul, jar Abah Guru Sekumpul jua. Ampun Allah Ta'ala tu, jar sidin, iradatnya pasti kabul, pasti lulus. Adapun kita ini, makhluk ini, belum tentu kabul dan belum tentu lulus kahandaknya. Adapun apabila kahandak kita itu kabul jua, itu pun Allah jua nang mangabulakannya. Kemudian sebagai contoh tu lah, ulun tu pernah, ya kalo, ulun kena bila hari Rabu ni nah ulun handak ziarah ka Basirih, kan ada kahandak ulun sudah tu, ada kahandak sudah. Sudah ai malam Rabu tu besiap-siap sudah, kena pagi handak tulak. Sakalinya babaya handak tulak, mehidupi kendaraan, ada telepon, ada kula kita aja meninggal dunia hari ini. Nah, oleh karena keluarga meninggal dunia, otomatis Ulun tadi kada jadi tulak kada? Kada jadi kalo lah. Nah, maka kada jadinya ulun tulak itu nampak dan jelas bahwasanya iradat ulun itu kada kabul, ya kalo? Han, padahal niat tadi handak ziarah kada jadi. Nah, itu di antaranya tah. Bisa jua nang ulun nang manamui saurang tu lah ke pasar nih. Padahal kahandak hati nih handak nukar wadai tarang bulan kisahnya nih. Mulai rumah baniat sudah kahandak, ada kan kahandak. Sampai di pasar, hibak urangnya nang mahadangi, baantri. Lalu ai baubah hati ulun nih, nah ulun nih mahadangi ini lawas banar. Taubah nukar ai wadai nang lain. Nah, berarti kahandak kita tadi balum tantu kabul, ya kalo? Nah, bahkan jadi bagus jua kita tuh bilanya apa-apa aja insya Allah. Jadi kah kita isuk, insya Allah, atau kita jadi ja. Nah. Isuk pembacaan kah ja, insya Allah ja ulun kita pembacaan. Nah, sebab ulun kada wani jua. Sebab iradat ulun ini balum tentu kabul. Jadi kada wani memastiakan. Nah, jadi bagus tuh insya Allah. Itu nang pertama, ya kalo lah. Kemudian yang kedua, kahandak Allah Ta'ala itu murni 100%. Nah, tadi sebuting sudah lah, kita ini belajaran ya kalo, kada bercaramahan lain. Yang pertama, sifat Allah Ta'ala tadi pasti lulus dan pasti kabul. Yang kedua, kahandak Allah Ta'ala tadi murni 100%. Misal, ya kalo, isuk jar Tuhan kuhujanakan, maka isuk hujan itu murni kahandak Allah. Kalau pang diiming-imingi malaikat misalnya, kawa dipengaruhi oleh malaikat, kada kawa. Jar malaikat, "Ya Allah, isuk tuh bagus hujan jua pang mun perasa ulun." Nah, kada kaya itu, kada. Dasar murni 100% isuk itu handak hujan. Atau sebaliknya, isuk tarang hari. Maka isuk tarang hari tadi, itu pun murni 100% kahandak Allah, kadada dicampuri oleh malaikat dan nang lain-lainnya. Balain lawan kahandak kita ini. Adapun kahandak kita ini bisa dipengaruhi oleh orang lain, bujur kada? Kahandak kita ini kada murni 100%. Bisa aja kita ini, kahandak kita ini dicampuri oleh orang lain. Misal, ya kalo lah, si Utuh handak maambil bini lawan si Aluh. Nah, mintu ja ah. Pokoknya Utuh ini cintanya sudah setengah mati habis ai. Nah, lalu si Utuh tadi ada sedikit handak mengetahui tentang si Aluh tadi. Lalu betakun-takun ai lawan nang urang di higa rumah misalnya. Ujar Utuh, "Kaya apa garang si Aluh tuh? Aku ni ada pang rencana handak mengawini inya." Jadi ujar urang, si Aluh tuh bagus tuh ai. Urangnya penyambahyang, urangnya penuntut ilmu, ya kah, urangnya misalnya kada panimburuan, urangnya bagus saja lawan urang. Nah, maka Utuh nang cinta lawan si Aluh tadi betambah kada cintanya? Betambah kada? Nah, maka si Utuh cinta nang betambah tadi itu ngarannya ada nang mempengaruhi lalu betambah ai lagi, ya kalo? Berarti kada murni pun Utuh tadi, ada nang maiming-imingi betambah. Atau sebaliknya, si Utuh tadi handak lawan si Aluh, handak mengawini nih. Lalu betakun lawan urang, jar Utuh, "Kaya apa si Aluh tuh?" Ujar urang, si Aluh tuh ngalih. Urangnya sembahyang kada bisa, misalnya menuntut ilmu kada bisa, bulik bisa sampai tengah malam tuh ai. Ngalih ikam tuh ai menggaduh si Aluh ni itu ikam. Lalu beobah kada? Nah, beobahnya cintanya si Utuh tadi, itu pun karena dipengaruhi oleh orang lain. Nah, jadi kehendak kita ini kada murni 100%. Bisa aja dipengaruhi oleh orang urang lain. Nah, dua sudah ya kalo. Mudahan kawa maingatakan tu kita dan mudah-mudahan kita kawa maamalakan. Amin ya rabbal alamin. Yang ketiga, sifat iradat Allah itu pasti ada mengandung hikmahnya. Pasti ada mengandung hikmah. Misalnya badatang kada diterima urang, santai ai. Pasti ada hikmah. Nah, jadi itu untungnya kita belajar ilmu tauhid nih ini. Pasti ada hikmahnya, ayo ja kada apa-apa. Ada tuh baiknya. Misalnya handak begawi di situ, melamar nih kada diterima urang, kada apa-apa. Berarti kada bagus kita di situ ya kalo. Santai aja, pasti ada hikmahnya kehendak Allah Ta'ala ini. Kita misalnya handak mengajar kah di situ, lalu kada jadi, berarti kada bagus kita mengajar di situ. Maka sabarataan kahandak Allah Ta'ala tadi nang mengandung hikmah tadi, itu pun bisa menenangakan akan hati kita tadi. Kada mengarasi itu kita, ya kah? Nah, pasti ja kita ada mengandung hikmah. Kada usah Allah Ta'ala ya kalo. Urang wali gin, urang soleh, terkadang-kadang ada jua mengandung hikmah nang kita itu kada paham. Kita tuh kada paham, ada seorang murid handak tulak merantau, merantau jauh. Artinya ulun ni guru ai handak merantau jauh nah. Anu, sangu ai, ulun ni disangui apakah, apakah. Jadi ujar si guru ni batu, batu. Cak jadi sangui banyu kah ya kalo nih handak merantau jauh, nasi kah, duit kah, amas kah, manis jua nih, ngapa nih ini guru nih. Tapi si murid tadi kada tahu mengandung hikmah, ngapa jadi guru memberi batu tadi. Bajalan, kisah bahari kan kadada nang motor apa, bajalan ai. Di tengah jalan pas tatamu anjing nang nakal. Mau disasahinya. Murid tadi kada kabatisan lagi, bukah banar. Sampai handak dapatnya anjing, lalu ada terpikir, "Ai, aku tadi ada dijulungi oleh guru batu." Imbah ingat ngintu, ambil batu, tawak ai behimat nang anjing nang handak maigut tadi. Lalu kada jadi, oh rupanya di sini hikmahnya guru memberi aku batu tadi. Nah kan itu kan urang wali ja, apalagi Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ya kita bisa bersangka baik ya Allah. Kan? Mudah-mudahan kita kawa bersangka baik lawan Allah. Nah, jadi santai ya kah, badatang kah, kada jadi, ayu ha, kada papa. Santai aja kita. Kaya Abah Guru Udin aja ya Allah lah. Sidin bekisah tuh. Aku ni sidin waktu handak kawin tiga kali ditulak urang guru ai, tiga kali. Hah? Pertama jar sidin aku badatang, Ayah Guru Udin Samarinda nih, Abah Guru. Kada diterima urang. Urang kada tahu pang pada terkenal ya kalo, caka tahu pada terkenal bisa diterima urang ai. Kada terima urang. Nang kadua jar sidin badatang pulang, tapi hatiku kada sakit. Ini ada hikmahnya. Anu, bagus urangnya. Sidin tu kan blak-blakan aja lah. Awak bagus. Anu, burit ganal jar sidin. Sidin tu ngalih ai kalau dikisahkan lagi bila bebacaan. Bah, mudahan jar sidin kabul nih ini nah. Sakalinya jar sidin kada diterima urang pulang. Dua kali sudah, santai aja. Imbah itu nang katiga hanyar kabul. Itu pun urang jauh. Caka bahasa kita nih begana di Banjar urang pahuluan bini. Han. Apa jua urang bahari, anu, asam di gunung, ya, garam di laut, tatamunya di dalam panci, ya Allah, nah, kan jauh banar. Nah, itulah hikmahnya orang-orang soleh, inya kada mau sakit hati, walaupun sampai ditolak urang sampai dua kali kada apa-apa. Mudah-mudahan ai nang anum-anum ni ada jua kalahan mendangarakan inya. Jangan mahamuk ya kalau kena kada jadi kawin hara. Pian bahaya aja, handak rugi sedikit kah, handak rugi banyak kah? Mun handak rugi banyak, kucucur rumah aja. Bilanya handak rugi sedikit, kawinakan ulun. Jabahnya cucul ha, rumah aku menyewa jua. Aduh, iya dah. Ini kada mana pintar-pintar barataan ya Allah lah. Kemudian Han, mun ulun baca batarus iradat ini pian kada rami guringan kita. Nih. Kemudian yang keempat, apapun jua sesuatu yang menghendaki oleh Allah akannya pasti terjadi. Dan apa jua sesuatu yang tiada dikehendaki Allah pasti akan terjadi. Pasti tidak akan terjadi. Ujar urang bahari, bila kana kada luput, bila luput kada kana. Nah, itu yakin tuh kita. Bila kana kada luput, bila luput kada kana. Contohnya aja lah, jar Abah Haji dulu mengisahkan nih. Kita nih basaruan jar sidin di pengantin. Kebiasaan pengantin tuh napa? Makanannya sop ya kalo, soto, masak habang, karih, gaduh-gaduh itu kebiasaan dah. Tapi sidin ini suanang ini basaruan lewat belakang rumah. Imbah itu tadi mulai dapur malihat papuyu, maka babanam pulang. Beh, bacacapan kaya hapuk tadi pang. Maka papuyunya papuyu nagaga ada pulang beh, nagaga nang lamak-lamak mungkal nang itu nah. Ya, jar urang di sini ja pian makan nah, nah papuyu bacacapan balimau kuit. Ada kisah lagi ya, kada taheran ya lagi soto tadi. Han, dasar rajaki kita handak makan papuyu jalan belakang rumah kita. Han. Contoh lagi lah, bila kana kada luput, bila luput kada kana, basaruan kita. Imbah basaruan tadi, makannya gancang di saruan situ tadi. Sampai di rumah ujar Abah Guru Juhdi muak. Imbah muak tadi, siapa nang mamakannya? Samut kada? Han, dasar rajaki samut, samut nang mamakannya. Padahal kita nang gancang makan sarahai waktu basaruan tadi. Maka aku disambat ja sore kada apa ya lah. Nya dasar rajaki samut, muak sidin di muhara lawang, samut nang mahantupnya. Han, jadi bila kana kada luput, bila luput kada kana. Nah, itu pang. Mbah maunjun gin ya kalo kai. Nah, kai ini napa unjunan sidin? Maunjun papuyu nah. Nah, nang dikeker ini dasar papuyu sudah. Nah, mampas-pasakan kai. Sakalinya nang manyambar haruan. Han bisa aja kalo lah. Ha, nang diharap papuyu nang kana haruan nang disisip tuh bisa aja terjadi nang kaya itu. Ya kah? Nah, kemudian lagi yang kelima, tidak terjadi oleh sesuatu kecuali dengan kehendaknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar urang bahari, kada akan bagarak itu rumput kecuali dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun kan rumput tuh hampul banar. Mun kita handak maamalakan ilmu tauhid nih, begarak kadanya? Begarak kalo lah. Tapi memang sababnya tuh angin pang nang maniup. Cuma bagi urang nang beilmu tauhid, jar inya kada bagarak ini rumput nang hampul nih kecuali dikehendaki oleh Allah. Kan hampul banar. Ya nang kita amalakan dalam sembahyang tuh, nang waktu tahiyat ya Allah, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah sampai asyhadu an la ilaha illallah. Nah, maangkat illallah ini kan hampul nih. Tapi etikat keyakinan hati kita kada kawa kita mencagatakan talunjuk ini kecuali dengan dikehendaki oleh Allah. Nah, dipakai itu dalam sembahyang tuh. Han. Kemudian lagi yang terakhir, santai aja kita nah. Menentukan Allah segala yang mungkin dengan setengah barang yang harus atasnya. Nah, ini bahasa kitab Malayu bahari banar pian ingin ulun maambil. Mun ulun baca batarus bisa kada ada nang pahamnya nah lah. Menentukan Allah segala yang mungkin dengan setengah barang yang harus atasnya. Bah, kaya apa nang itu ja? Nah, artinya Allah Ta'ala tadi sidin menentukan sesuatu dengan yang barang yang harus, misalnya ada dan tiadanya. Nah, ada lalakian, ada bibinian, ada laki, ada bini. Nah, wajibkah Tuhan membari anak lawan urang nang ini? Kada Kada wajib, harus bagi Allah. Boleh Allah membari anak lawan sidin, boleh Allah kada membari. Amun Allah membari jua, berarti dasar dikehendaki Allah. Tapi bila Tuhan kada membari, kada membari anak, inya tenang aja. Kenapa? Memang Tuhan kada kabul, kada wajib jua membari. Nih, ini penting banar ilmu tauhid kita. Jadi kada apa-apa ai, biar ada bini ada laki, wajib lah Tuhan membari anak? Kada wajib. Boleh membari, boleh kada. Tapi bilanya dasar baanakan jua, Allah nang mangabulakan. Amunnya kada kabul jua pang, hati ini santai ai, memang kada wajib jua Tuhan membari. Mustahil Allah Ta'ala tadi dikalahkan oleh laki, dikalahkan oleh bini. Nah, itu misalnya lah, ya kalo. Misalnya lagi sugih lawan miskin. Pian tulak, ini macam-macam gawian, ya kalo. Ada nang bejualan, ada nang bedagang, macam-macam nih becari. Nah, waktu kita tulak tadi, wajiblah Tuhan memberi duit lawan kita, memberi rezeki? Kada wajib. Harus saja. Boleh Tuhan memberi rezeki lawan kita, boleh kada. Manakala kita turun dapat jua rezeki, itu memang dari Allah. Tapi manakala kita kada dapat rezeki pada hari itu, santai ai. Memang urang nang beusaha kada wajib Tuhan memberi, boleh memberi, boleh kada. Lalu hati itu bisa tanang jar urang, nah, bawa batanang. Itu ilmu tauhid ngarannya. Itu dasar bujur-bujur bawa batanang ngarannya, kada nang hamuk tuh. Iya kah? Bah pian mun urang bajualan tahu nang beusaha nih. Mun kita niat handak turun pasar tu wajib dapat duit, kecewa kita. Kebiasaan ada nang kakawanan-kakawanan nang bejualan tuh, maja kadada pecah lalu hari ini nah han. Maka mana bensin, ya kalo lah, sewa lapak han, kada kegampangan mun pian beusaha tahu tuh pian. Mun kita nang menanai aja kada tahu, ya kalo. Mun pian beusaha tahu nang kaya apa tuh, luar biasa anunya. Kemudian lagi di antaranya menentukan Allah segala yang mungkin dengan setengah barang yang harus, yaitu di antaranya alim dan jahilnya. Kita nih belajar, ya kalo lah, nih kayak ini nah belajaran. Itu memang syariatnya kita disuruh. Tapi wajiblah Tuhan memahamakan? Kada wajib. Wajiblah Tuhan maalimakan? Kada wajib. Tapi seandainya pian paham pandiran ulun nih nah, pian paham dan mengerti, dasar Allah nang mamahamakan. Tapi seandainya pian kada paham, ngapa aja kisah guru tu kada paham ndak? Kada kecewa hati, memang urang nang belajar itu kada wajib Tuhan maalimakan. Boleh Tuhan maalimakan, boleh kah? Boleh kada. Nah, jadi hati kada kecewa, terus saja belajar, kada jadi masalah. Nah, itu. Nah, ini ja gin dulu lah. Ini gin nyanyok sudah pinanya, ya kalo lah. Pina nyanyok sudah. Nah, ini ja nang dapat ulun sampaikan dahulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Insya Allah minggu nang akan datang kita membahas tentang ilmu pulang. Mun ulun baca batarus, kasihan pian, ya kalo lah. Kadada ilmu nang kita dapat kena, ya kalo. Biar santai kaini ja kada apa-apa, ya kalo lah. Nah, sebigi-sebigi itu kita bahas sebigi-sebigi. Nah, nang mana penjelasan ini ulun mendapat daripada guru-guru ulun jua. Nah, itu. Kada ulun jua tu nang harat, tu guru jua nang harat. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Alhamdulillah.